Agaswan Imphal, Hausik Numidung Bupung Tarani Tuitarakle, Manipuri the Pauta Bufung Biragani. Agaswan Imphal, Nayani Devi na Pau Pajari, Ahan Badamaru Oiba Pau, Manipur Bidhan Sabagi, Matang Tage Ohumda Boh Tada Nagadoriba, Anis Watanka Ke Mikhalgi notification, Nasi Toki Bagaloinana, Mirepje Sing Pisin Bayare. Lakliba Manipur Bidhan Sabha Mikhalga Marilainana, Congress Dolgi, Election Manifesto, Nasi Ponglagani. Mikhal Pangtoka Doriba Raja Mangada, Bot Komgi Tabakan Kalakli. Amasung Isrona Zahi Asigi August Hada Chandrayaan 3 Thagatnaba Sem Sari. Laibak asida Omicron variant lakpadagi COVID-19 ge anoba case hengalakliba siyeng laga ikhupuna mangna cheksinsi vaccine kappa yaraba miyoi singna athuba matamda vaccine asigi dose suna kapthokbiyu amasung atopa miyoi singbu su vaccine kappada mateng pangbiyu laijat asidagi ngakthoknaba face mask supiyu phutaruki social distancing thambiyu maimit amadi khut cha singna hamdokbiyu COVID-19 ge mari leinaba ipau singidama national helpline number sing 011 239788046 amasung 1075 ta aduga Manipur gi helpline number 038524116668 amasung 180034538818 ta phone tobiyu haujik mapung oiba pau Manipur Bidhan Sabhagi Mathang Thage Ohumda Boh Tada Nagadoriba Nisupa Tangka Ki Mikhalgi notification Ngasi Thoki Bagaloinana Mirepje Sing Pisin Bayare Tangkak Asida Bidhan Sabha Kendra Kunitoi the Boh Tada Nagani Tangkak Asigi Wena Mirepje Pisin Bagi Aroi Banumit Haji Taramatohini Scrutiny na Tang Tara Mari the Pangtokani Aduga Mirepje Loptopagi Aroi Banumina Tha Sigi Tara Tarukni Bot Marsa Unda Tada Nagani Marak Asida Tha Sigi Kuntareta Boh Tada Nagador Ahan Batangka ki mirepje sing pisin bagi tabak su leptri ahan batangka ki oina mirepje pisin bagi aroi banumit tha asigi nipan ni scrutiny ne mathang numita pang thokani aduga tha asigi tarma thoi phawada mirepje lokthokpa yagani tangkak ani maki bhot masing mars tarada thigani Marak asida rajniti dol singna makhoi makhoi gi mirep singi ming lauthoke paga loinana bhot khombagi thabak su tapna tamna kan khalakli covid laijan na maram oiduna athingba kaya leibadagi mirep singna lalong kaya sijanaduna bhot khombagi thabak chathanari Lagliba Manipur Bidhan Sabha Mikhalga Mari Lainana Congress Dolgi Election Manifesto Ngasinung Tilpung Mari da Phonglagani Imphal gi biti rota leba Congress Bhavan da Pangthokpa Thauram amada Manifesto asi Parliamentary Committee gi Chairman chu oiriba Congress ki Election Observer Sri Jairam Ramesh na puthokani Thauram aduda Dolgi Manipur Mikhalgi Incharge Bhakta Charan Das MPCC gi President N Lokena Chingba Saruk Yagani Kanglai Living Arts Kangla Manipurna Sinduna Nipan Choba Festival of Folk Narratives Arts in Kangla Theatre Marathon Mars Kuntrama Thoidagi Numit Mangani Chupna Imphal West ki Uchiwada Pangthoklagani Festival asigi drama competition yauna bagi phom Mars Taruk Phawada Pisan Bayagani Hairi Tabiriba Pawasi Akasbani Imphal Dagini Uttar Pradesh Bidhan Sabha Mikhalgi Taruk Subatangka ki Mikhalgi notification Ngasi Thokpaga Loinana Mirepje Pisinaba Hauragani Raja Bidhan Sabha gi Mikhal Tangkak Taret Thokna February Tara dagi March Taret Phawa Pangthokadabani Taruk Subatangka ki Oina Schedule Ka Singidamak Reserve Assembly Constituency Tara Mathoi Yauna Jila Taragi Punna Bidhan Sabha Kendra Yankhai Tareta March Ahumda Bhot Hadanagani Tangkak asigi mirepje February tarama thoi phawbada pisin bayagani February taramari da scrutiny tawgani aduga mirepje lokthokpagi aroi banumina February taratarukni Tangkak asita Mikhal thengnaga dawriba sangnaiba singi manungda Mukhyamantri Yogi Adityanath Birodhi Luchingba Ram Govind Chaudhary BJP Luchingba Salapmani Tripathi Samajwadi Party ki Luchingba Lalji Barma amasung Swami Prasad Maurya yauri
Tha sigi tara marida tangkak amakaktada bhot thada nagadoriba Goa Vidhan Sabha Mikhalgi bhot khombagi thabaksu kankalakli. BJP, Congress, Aam Aadmi Party amasung Trinamool Congress yauna tongan-tonganba rajniti dol singi luchingba kayana voter singi pungning chingsinnabagi damak amana amabu hunnaduna bhot khomnari. Aikoigi paumina hai luchingba singna yumtohong changduna bhot khombagi thabakta hena meeting changli. Pradhan Mantri Narendra Modi nga sinungthil pung ama makhaida Uttar Pradesh ki tongan mafam sing Meerut, Ghaziabad, Aligarh, Hapur amasung Noida da virtual oina mikhalgi bhot khongani. Twitter da thagatpa warol da Sri Modi na hai raija adugi miyamna BJP da uliba minungsi aduna dol asina raija adubu chawkhatpagi maikei da puraknaba hotnabada chawna pungning thogatli. Pradhan Mantri Narendra Modi na hayang Hyderabad da chatkani mafamduda mahakna International Crops Research Institute for the Semi-Arid Tropics Campus da chatkani amasung institute adu lingkhatkibagi yankhai suba kumon thauram hawdokani. Numidang wairamda Pradhan Mantri na Statue of Equality laibaki miyam da kathokani. Phutjani tarataruk wangba Statue of Equality asi taramathoi suba chahi chagi Bhakti Sen Sri Ramanuja Chariyabu ningsingduna sabani. Sangsad ki sabha animakta ngasi Rashtrapati ki bhasan thagatpagi motion makhatana khanagani. Masiga loinana private member business singsu sabha animakta puthokani. Indian Space Research Organization ISRO na sahi azhigi August thada Chandrayaan 3 mission paikhatuna thagi khongchat ki damak sem sari. Wafam Kendra ki Mantri Dr. Jitendra Singh na Lok Sabha da iduna pipa pakum amada phongdokhibani. Dr. Jitendra na hai Chandrayaan 2 na para oiduna laibak asigi akhang ahai kayagi mot lawraba tungda khongthang asi paikalakpani. Mahakna hai mission asiga mari leineba changyeng kaya marum mai pangthokre amasung August hada Chandrayaan 3 thagatnaba mapung phana sem sare. Gaganyaan amasung Aditya Solar Mission gumba achoba project kaya paikhatgadabana kumsi chahi asidi ISRO gi oine yamna mathaujinba chahi ama oigadawri. Chahi asigi December phawbada ISRO na mission 18 paikhatgani. Kendra gi Haksal Mantralay na hairi laibak asigi raija amadi Union Territory 13 da COVID ki case hantharakle. New Delhi da paumi sing da wangang bada Haksal Mantralay gi Joint Secretary Love Agarwal na hai raija amadi Union Territory taratarukta chada chama COVID ki ahanba dose gi vaccine kapthokpa ngamkre. Raija amasung Union Territory maridana chada marfuda taruktagi marfudra mapan phawbada kapthokre. Adumoinama Kerala amadi Mizoram dadi COVID ki positive oibegi chang hengalakba uri. Mantralay na hai handaki variant asi hanaga manadaba mawngda surgery tawbada karisu akaiba laite. Anoba variant asi dadi COVID positive oiba anaba singda surgery tawbana misimina thokpagi changda karisu hengat hanba laite hairi. Laibak asida hujik phawada COVID ki vaccine dose koti 165 lakh nifugi mathakta kapkhre. Haksel Mantralay na hai masigi manungda koti marfudra mari lakh humdoi henbana ahanba dose ki aduga koti humfudra ni thoi lakh 35 henbana ani suba dose ki ni ngarang khakta da vaccine dose lakh yankai hena kapki. Hujik phawada vaccine kapa yaraba singda precautionary dose koti ama lakh 35 gi mathakta kapkhre. Ngarang Koti mari lak marphuni thoi henbada angang koti mari lak marphuni thoi henbada hujik phawada COVID-19 gi ahanba dose kapkhre. Orissa da COVID-19 gi case hantharakpadagi Raja Sarkarna mahitam pamsing laklibani thokaba numitagi amuk ana hanglagani haina lauthokre. Sarkarna hai class 8 amadi masigi mathaki class singi oina school sing college ITI polytechnic degree college amasung professional college sing university sing February 3 tagi physical class hauragani aduga makhage class singi oina physical class tha sigi taramari dagi hauragani adumoinamak mahero singna online natraga offline class ki apamba adudi masana khanjaba yagani tangai phatana masa school kadaba yade haiba leiroi.
लोइसिल्लकपदा कोविड-19 दगी ngakthoknaba vaccine kapthokpa face mask supa phut taruk lapnana leiba khutsamadi maimi taru tanana thamba haiba achamba thong sing asingak na chatpinaba amuk ananing singjari aroibada maruiba pau amu anna Manipur Bidhan Sabhagi mathang thage ahumda bohat thadanaga dauriba ani suba tangka ki mikhalgi notification ngasi thoki bagal oinana mirepje sing pisin ba yare Lagleba Manipur Bidhan Sabha Mikhalga Mari Lainana Congress Dolgi Election Manifesto ngasi phonglagani Mikhal pangthoka dauriba raija mangada vote khombagi thabakan kalakli amasung isrona chahi asigi August thada Chandrayaan 3 thagatnaba sem chari paulu jare